émna, আমি yumra tayo mera émna, ngo yumra tayo émna, এনেকে আহিলে নহ'ব মানে। Bím yam ngo aro ya, latrine no, এইটো thinking থাকিব লাগিব মানে। মানে বেছি addicted la খেলিব লাগিব, যিকোনো খেল, খেল বুলিয়ে নহয়, যিকোনো ager dém addicted pé লাগিব মানে, gerpénamé. Kintu no sikor ko dodang na, sikor dém addicted la mane, édém turrama émna dopénamé mane. Apong ko tídung, apor dém turrama émna addicted pénamé mane. Tu ngolu PUBG dém turrama bidu mane. Tu তেনেকুৱা হৈ যায়। Aru kangkan na kono ko bamun lo lasi ye kone, mamo bagela. Actually, édémpé germílo ngom amme yirkai. Mane, yirkang ma, to, mane, gitgela ba amme yam ye patéram tulung. Ako malo yamné dém langgela sin supak kangkan na kono ko kayamílo no asin dé kapidan. Actually, ai na yam sek ba kele ma. Kono yam kali mane, to kali rak, kintu kali rak komsin, ngo dé, bulu langkupé émna kali mane, kintu iye jega bere din tat lage. Tairam ke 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 to, isiram ke ke diksi to na. No kai ke tairam. Ada apa mani ram. Tu bilang ngolum yam supak sek sek yamné la mara ji lubi mane yamné la ya. Ngut pagi na guna kira tu kolo. Hello guys, Mising Konang YouTube channel sokké ngo Priyanka Patri bí lokoda kumríksudungku. Aru ngok logot dung siro DK Rockstar kai bí. Appíng kumríksudung sé ngoluk Priyanka baiké channel sopé. Aru bí ngok dukko tannam légang ngolu kumso boglíktung, odok agot do lumango dapé he muffler sokki bí boruksupoké. Thank you. So karama actually, to émpira komsin ayal binam bostu yokpak pamang émna ludak. Dek tani to émgaro laru na so karama kintu mari. Odokké kai no aila gídung? Aidung baru jene mote ailang rubo na. Odokké no ukum érang aila dung? Ukum érang aiyolung. Odok bikhoye bík tannam légang bík ukum érang bikhoye bík okolokké, odokké bík amin okkon, édém he kosine kinma pakke, odokké ake kindu pa kinman kídídok légang he video sém bonai dung ngo. Odokké kai no ukum okolon? Ngokké ukum Dhakuakhana, Dhakuakhana Khojwa Kumbang émko dokké. Odokké no apa porinam okko bon no? Porinam dé actually gaiko ngokké kheli meli da kampai. Supak high secondary pass kai, high secondary pass kai, odokké ngo BSc second sem dok ne third sem dok pori pingel odokké mapak toku. Odokké lab technician porika Dhemaji tolo, odokké Dhemaji tolo pori gelam. Supak odokké Arunachal job idang. Odokké kaiké amin okkom tagan? Ngokkém ngok real amin dém émtak Prithiraj Patir, odokké ngok channel lok amin émtak DK Rockstar Boy here. Oke, nokké no yamné latak bone lamata? Yamné dém lato baru, bojék imara, anno latak. To appíng aya bilang ngolum sin jate ro yambopé milila dula ropé ai kangkan pai. Kangkan opé dumot lagi dakka. Oke, kaiké né dé kolokkén? Ngok néré Horioni. Horioni. Dong, okai Gogamukh émdung kupé bulukké ki jane. Horioni dokké mon. Bí aidun oké? Aidung, baru ainam dé jene tene. Oke, kai bí okai no YouTube dé édílo arombho kan? Actually, ngok YouTube dé khulinam dé koi ka, kintu ngokké mane ki hoyesile, channel duta tinta mane ngokké delete pakka mane, strike lagila na, copyright strike lagi mane tinta ko eke lagi mane channel delete pakda. To émdagí ngokké prai 3 bosor ko buli ka YouTube do laginam mane. To émpigél 8K ina channel duta ko delete pakka mane. To kapikolo delete to porikan? Mane ami video ngém bito. Ngo role kinma to upload ngo ko na upload dak gana. To émdak to channel dutaré delete. Ai kam na mo, danger kosto la sanam channel ma. Aru kakon madat to ram pipal kom mane ami video ngém binam bito. Delete nam delete pakka channel na. To rule ami kinma dai. Kinma na. Rule and regulation kídídém kinma na. Jodi ngolukké YouTube sokké dé ko super rule change kang mane dé appíng follow gel iparak. No jodi monetize on dak pasot kapai ka aiman thumbnail ko langgum sin édém hin kamai no. Jur pame morit gom sin supak mane okkai ma. Monetize on nama ipak kangkuna rule dém change pak to YouTube dokké. Émdak do ngokké sé channel sém kintu solai nam ma real pé solai nam ma channel sém ngokké 2 bosor kika. 2 bosor do odokké ngo 2 bosor do sin 1 bosor ko mane émpé jata content bigol lungai. Aru kintu roast video nama 1 bosor kika. Ekdom. No YouTube dém kapikolo khuli panam porikan? YouTube dém sémpé khuli tungai ngo mane ki ngo gegorak tu gegoli dang mane ajo kona. To émdak do émpulum-pé vlog ko okkai kang, vlog ko bonai pam na, dega me iru dam na, ngo hin na. Ame poisa ngo parung ngo ino pai jabe bili kom na na. To émpé mal khuli to, odokké ang memories hisab pé dupak da, odokké plus poisa ngapir pir ni ko panam da ajon do ma. To émdak do ngo ino eta khulu émna khuli to channel dém na. To édémopé supak raijé support ladung. Odokké ngo kintu agote vlog ém pak modungai dei. Ngokké supak roast video mokunam prai ngokké 1 year hoise aru. To 1 year ot jothestokhini morom paisu, ngokké 1 year dok subscriber ém ase misaru nosuma. 1 bosor odokké, odok agot do ngokké odokké kamai mane. Doying tango taiye na. No mane iya sono kalai. No mane no dém kapikolo yatpénam porikan nai, kap okkai kan, kap lapénam porikan lomna. Oh, acha, kap kangkin suton émna. Kap kangkin suton tam luang kan. Actually, édém ngok YouTube do share kabong émda kom ako so bike channel sok through di, bík channel sok through di sin ngo appíng ako lubirungkung. Ngolukké prothom pé start kang mane Instagram do. Instagram do na. Ngo ajo mane popular kamna dubo tu. Émdak do ngo Instagram do bulu follow latung ai. Follow la ngo story ektang bikana mane. Ngo ene photo kona. Photo ko. Oro mane bo jui émna bitung ai na. Jui émna reply ma kona ngom. Oro thank you émdak de. Amin da ko, ko amin ko. Reels kídídém checking kona ako kona bipak. Are okkan. Oro kadang pé ekdin duidin ko dungkang bo message dém biyo sotil lung émna ko. Hi hello émna. Ngo ina ko oro ko gurutto ima dungana. Odokké ngo ekdin ko lukang hello émgel ngo édémpé luka. No ko amin émpil kona ngam kona lo reels ém malik tarje kapilam. Actually odokké bulu supang bega bulu amin apa émna. To émdak do édémpé number sambar dém langkam suto bonan nipa. Instagram do free kam sukang. Odokké no adunarum pé kedin man bonai pongkana. Odokké ako mane odokké love do convert kana. De bo adunarum nokké mane okkai pé gidak bona. Mane aipé mangkam sudak bona odokké. De dungge langkam suto. Bojako mangkam suto mang baru 6 month ko boli rupa mangkam suto. Bojako itong awana. Ami kémpé 1 year, 2 year anniversary celebration pato mawana. To lomdan na lapénam porikan. Lomdan na dukpak bodo bona. Problem ketaman dung, jitu problem kídí dém ngolu share ramang mane, main problem ne ame membir rokka appíngé supak susah lung appíng lokké problem na arak. To share buma mana. Personal doying ada doying, share buma hina social media lo. Aka no mane no YouTube channel lok na, no mane ya son time lo. Okay, YouTube dok no édík income dan na, mane ngolu sin YouTuber hisape nom talle du na, ngolu sin tu YouTuber ai, appíngé talle dak. Odok légapé no édík income dan na. Kin, rem appíngé kinni rupa baru, dike édík parun 50,000 ko subscriber de dum, poisa rem édík parun, 50-60 hajar ko parun, aken menam merang na re. Kintu views like, kai besi lung dek kopé. YouTube dok poisa parun na actually iman sohoj kotha nohoi, bohut mehnat koribologiya hoi jai de YouTube sém na. To émdak do ngo édík paran émílo, mane real pé lubi guma. Kapi real pé lubi guma na émílo mane YouTuber guideline séko YouTuber de sini nom lubi mane, mane ngok kedda ko para émna. Hoitu moni kane real pé riksu kam sum nom share biye personal pé. Kintu so mane video through di mane édémpé YouTube lo upload la mane community guideline bulukké diya ase mane, rule and regulation do. Do émdak kom dollar pé lubila rak ba okka pé lubila rak engmang buti ngo pamang kintu édém supak ngo lubi sudung. Engmang buti pamang. Engmang buti palamang mane ki video dém no regular pé bila pa mane. Views or uporot aru. Views or uporot depend dak, advertise or uporot depend dak tu. Émdak 2 mah ro kintu parak do ajok aimum ba parak bona. Aimum ba parak bona. 200 dollar émílo besi parak bona mane 2 mah ro. Besi pama oro. Hai. Édé mane hetu no anu mane no senior na YouTuber ai. Aru ke supak ke anu len na YouTuber kídídém okkom na utkhah no biyen? Acha ngo mane actually senior YouTuber émsuma, kapéna émílo ai ngolum bottiyan YouTuber dek. Émdak kom sin mane senior na. Émdak kom sin ngo jitu supak notun projonmo ngolum yam mane sek ledupé kuliya tage, bulum yam ajjoko ngo, ajjoko ra khuli ngokké experience ko duya aru ko nana tadun na ba. To notun pé kuling kídídém sambal we ngo. Kapéna émílo sékai roast tung émna roast mintom nohoi, sékai vlog video ko bonai dong na bonai mintom nohoi mane. Ai content mane first pé tigela pé YouTube sop gapéna émna merang na. Kapéna émílo ja ta émno, ami yumra taye mera émna, oi yumra taye émna, eneke ahile nohobo mane. Bím yam ngor aro ya, latrine nohoy, etu thinking to thakibo lagibo mane, first puna. Ako, ake kore ngolu supak roaster lenka mala ai. Sopa agote etik duti roaster ipa. Édém bidang mane, to émna to content dém first pa tik sugel galang, oko content do kam bimula amme kain. Amme support yen mane. No, ami kami majok, oino ya pa bipa, bipon na chesta pai mane. De, jodi no, édémpé imamílo na, nohoi, ja ta bigo pé na, etu nohoi mane. To, aipé content dém 600 toka, sé content sém bimílo ngom raije support ye. Odo, Odopak channel ektangko khulilang mane. Émpé ami khulidung na khulimintom channel ektangko tat nosole mane. Édém pidak. Aka kai bí school okol porikan, school college? Ngo school dém, actually school dém dekko bibhag pipakka nang lupa mane. To class 1 lokké class 5 dopé ngo Dorut poritai. Class 5 dok kako ngo Dhokuangol porito. 8 dok Dhokuangol porika, class 8 dok. Aro kako 8 dok kako Doru sok tíglang ngo Lepong High School lok porika kako 8 dokké 10 dok. Aro kako mane high secondary dok ngo North Bank College lokké pass ka. Olo Ghilamara porika ko na high secondary. Aro ke, nokké bíro bírmé édíkon, ukum tani, family édíkon tani? Ngokké total pé dung supak panjon ko dubo na total pé. To ngo yamnérém sin sapte tak bona mane, oro bí dung, ba bí dung, ngo dung, odokké bhaiti ektangko dung, odokké ngok wife dé bona supak ektangko barika. YouTube dok bahire aro no okko méboran? YouTube dok bahire? YouTube dok bahire actually ngo khelinam mébora. Khelinam? Okko khelinam? Cricket ne football? Édémpé inu khelinam ma mobile lo khelinam. Mobile e? Free Fire ne? PUBG e. PUBG. PUBG ém mane apin mane dolin kuma. PUBG dém jodi khelibek ngo mane okkom ginju kuma apin dota kom dak kome tas suma. Ngolukké sin kai bí dung, kayak ko dung, bí sin dung bida, dogeng bida. Mane gokdak gom yerung kamane pilura pilura. Actually sém édém ngo aina masul sumara, kintu ngo supak jitu mane aji ane kri dém ngo sém mo édém mane besi addicted la khelibo lagimang, jikunu khel ma. Khel buliye nohoi, jikunu ager dém addicted pé lagimang mane, gerpé nam ma. Kintu no sikor ko jodang na, sikor dém addicted la mane, édém turra ma na doka nam ma mane. Tu apong ko tu dung, apor dém turra ma na addicted pé nam ma mane. Tu ngolu PUBG dém turra ma biru ma, tu tenekua hoi jay. Supai. Supak baru. Supak baru ajok mapé nang na. Ajok baru madung kubong, kintu tothapitu mane odduk gogara. Kintu édémpé ngolu ikangai bo, séko ko édémpé addicted yo bo na o, nok channel sok through di ngolu nyam ajian ko freedom lagi tu bon na mane. Buro buro mang freedom. Ino supak mane anu kangkan na kono ko baman lo lase ye kone, mama magela. Actually, édémpé germelo ngom mamme girkai. Mane girkang ma, to mane gigela ba me yang ye patiram tulung. Ako malokon no video kaik tagai no gipong kaku bong. Ngo mane inu kona ko mane apai no. YouTube to kaik tagai. Actually, édé prank kore na. Prank to actually buji pana mana. Kisuman tani buji ma nom kowa nai ngo na. Kintu buluk, ngoso nok channel sok jugedi ludung buluk okkai dolung dolung lok kejonman tani dung mane prank do okkon buji ma mane. Ngo apa mane ye ko ontora amu ye ko ontora nang okko so punu ma mane. Are etu hoise prank call ai. Édém prank call ngoni kana ame lukam sugela ngo édém nom punye no édém pak punna receive to kam. Ngo ukum no dunggel jon niki video dém bonai tai. To édém mane kisuman manu negatively loi mane. Etu nohoi mane ngolu hoise édém fake gel ikar. Aro mane prank dém kinmane indu da, prank, dhemali tak pa dém mane. Last dok sé kangka je bulum pé kindu ko. Ba, ako doi ne ngolu bitak ku ngo mane ku pernah sé video sém bonai. Sé video sém just ngo dhemali lagang bonai chak sé ko jate seriously la na. Édém ngo direct lupongai ta. Aro appun video ro ngo disclaimer bidang na. Sé video sém ngolu dhemali lagang bonai tak sé kom sin mane serious, sé kom sin mane opoman pé ba aghat pé na bonai. Only for entertainment ai. To ngoluk channel loi hoise entertainment. Ai, to entertainment ko to bipar hoi. Supak no mane yamné dém langgela sin supak kangkana kono ko kaimul no asin dé kapidan. Actually, ai, no, sé ko kali mane. Kono ye kali mane, to kali rak, kintu kali rak kom sin, ngo je, bum langku kom na kali mane, kintu kone umda yo, kangel barigo ram ko karago na appun ke, to etu aro. Na, yamné dém langgela lamur sutom na masu dang ne na yokkon. Supak inu ko kangkana kono ko to kai ye ko. No, actually, lamur sutom mane ki sampirang na. Yamné dém ai, sé pai lula mang ngoin ba pa ji la pa to ma na. Pa ngo masuru ekuna. Supak anu ko su. Umpa pa bola ko tong. Supak ngo giling koro giling ngamai function ge yam to rotum. Rotum. Yamné dém la to ne tabang la to ne emka ko. Ya ka budak tu tap lage. Ya ka budak tu tap lage. Ya tairam ke ke to. Siram ke ke diksi to na. No kai ke dai no. Ada apa mani dam. Tu bilang ngolum yam supak sé ko sé yamné lamara di lubi mane yamné layo. Mut pagina guna kira tu kolo. Kolo ko yure ma mane. Real ko longaram malik dak kintu yumma malik ma. Mane marak kuna no gigon tani to so kolai sula mane kangkana kono pa mane potai dobo pare ama. Actually, thinking dém lo lagi ma mane tani na ngolo. Ya ki inne duda bilana mane appunga kaira marak na akke marak na akke baro bujin kuru dairak na. Aké ako dang nunggala hin ako eme solai na dudak mala. Ngolu hoise social media worker, to ngolu gígo parak, konang ríksu parak, konang rokki ngolukké content dé boni dang. Na, pon supak ngo meeting kon kolo biang ngo to konang ram nuyero supo ya. Harus pena. Karena konang jodi ato jomi do luyo sula mane video re mane views ai na ya. To édém pílang na konang ram mane kintu ngo je bím luyo sula mane bím ngo yakkupe ba bím langkupe, সেইটো কথা নহয় মানে। Just ngolu kidding aru entertainment কাৰণে কৰোঁ আৰু। Oke, kaiya mamo bí duge ragam tatto bonon de. Oke, nok first love okolokkan? First love de actually dolung bokkai de. Dolung bokkai jatra émnam démpé mane ka dolung kabek kabun sé ngorok bulu ka. Ayam jata mitpan sulang kuma ako. Kintu ngola pa mitpan tokko émnam démpé. Kintu ngo aipé dhoka binam bikang koné dém na, koné dém danger mana lagai na émna. No kapil dhoka bito nako? Actually, ngolukké bulu support mang, ngolukké support mang. Support mang kora aro okko na pelai. Eno supak ké mili mang, itu supak, supak sin mili mang. Opa aru dolung bokra na mane, gíngkok kipa manya apa. Dukbom namut tu angkura ko ki bam manya, apa gíngkok manya, mane édém pak duk pesula manya, mane émpila na bím dhoka binam bikang actually, pura kosto pang, danger aipé mara first love. To, apungké dura ko nai, ame member to no, sole mane, apungké dura first love. Kintu first love séko si pala mako, bakke pala ngo na bhagyo no bole. Bhagyo bole. First love dém actually, sim sirok tani édém belum matoku first love second love na. Mara mulai hol, kangkan mulai hol na akke mara mara na. Kintu kangkan dém actually sappa nam, sappa lagi nam nang mara na, karon kangkan kani dé hoise 2 diniya, 3 diniya. No kangkan na silo no kangkan no sibom na mara. Hai, sibom na mara, sibom na ma. To émdak do 15 tok sai biya koribo nalage émna mara kon asin bolo jodi no mani jodi mili mamilo, mili dula mamilo, kangkan na oka lab kakalang. Doni kira loge loge no sanpa, no silo poisa ko kal baru hoise édém pirun na. Kintu jetiya aroggiye na 2 din pore ghum hoy na doni doni pa doni sapa. Okolok kangkane, okolok ektu. Bengena ngam pipagi. Aro pana. Banam bengena ngam pipagi. Mamung mam sigla. Kona mane. To édém bikang mar first love to napalo aru mo. Noroké bu, noni ane kare ba pakam surak to no ajo ko kosto mangani. Moin kosto lage, kosto mangani. Mane 4 bosor, 5 bosor ko manam kone dém ni ame kosto ma duro. Kaptone kam ma, oke. Actually, konang buk lega na kaptone baru, ini lo lega kap kita ngomong. Bum dhoka bige kulo ini kone ko alang kulo ga bine kone ne impang dhoka bige. Bonang konang tu ajo ko mapak dak kuda to kosto la kabli dang ma mising le dang ma. Ai ngo buk lega ngoro mar kaptone. Kaptone. Mama kosto laba ludu ji. Ngo lubi si ada kon second love to lega ngaran kintu kapto. Kapto. Pura kapto ngora. Second love to kolok kal. Eren dolo eren lubi ya ngong. Oh, amil kabo ba. Amil gumara ba. Kintu ginawa ngampi luo na buruk ke prai luo. Lubi poe bo pai. Pamun suka ka kolai. Mane édém belum luleng ba. Bangsin ma to baru 1 bosor ko. 1 bosor ar kito ma na. Atma buluk kai na deme bidagai mane ngoluk ko panda na video mang nai. Actually sam bidang na opan biram do dobo opan biram na. Tapi dara opan amdan. Domak duna na opan amdan ni. Ngo kintu opan na amna sin mane ami campaign de ko bappa sori mana. Kintu te jitu quality dibo lage, hetu quality dibo nuware aru ngolu karna bukre na. Kapena mi ngolu supak sekkai ke kala diuk kore bering KTM kore bering. Ngolu rabila ngolu aga resu ngolu resula ebong resula mam na aru. To édém birak bona to ngolu mane au poro supak defend para bona. Ngolu ayo manggap supak na mane. To manggap ngo opan biram dokko sin na poisa ram sekai kara amna sekai bisula ma. To ngolu in ai, kadagom hin bugin kam to sudah kamang hin lagin kam to sudah édém birak bona. Oroké nok first love jamin kau deh ke bara? Kau. Kau. Oh, ai dak. Mau duge ye ko sonde. First love dok bishoye ajo hokai luye ne. Baru okorang luye nai, luisin ami luye kau. To aipa ulang ai, mapol ulang, miro homma logot. Bukke duttan miri marang na talla. Oh. Actually, condition bilung ngomyam begi puang kang. Bung ngomyam prai. Okkai ko. 6-7 mang ko gepuang kang, ya ako mupakin bukka minima. No, amil buk amil kedak no kosto takane kosto mangan. Kosto mang orang. Oh, inong pura palung. Oh, inong. Pura nangka ya, ampe 6-7 ma pasot. Oh. Anu pa to ku anu galuk dang ai. Love dok bikhoye ajoko kokai. Second love dém na ngo lulen ning kuma, actually ngo kabling sarak ko. Oh, bík légang katto da koi. Katto mixam dito tu. Bík légang luge ma, kapéna melo ako heart leng kuma alle kora kulim ke angela. Bapa bapa kabling lagi na. Oh my God. Sayang. Ngok channel sé mandok khulitung. Aro mane odok bikhoye ajo, ngok channel so bikhoye ajo lulukte kai. Channel lo amin okko? Ngok channel lo amin Mising Koneng Priyanka. Mising Koneng Priyanka, to Mising Koneng Priyanka, Mising Koneng aro rupa mipang ma émnam émpa. To appíngé support bilang guys, ngoluk DK Roaster Boy here family éddíko roji appíngé sé video sém kal dunggela subscribe maramlo subscribe bilang, odokké adonor nopa share bilang, ngompe indak ngoluk viewers kídí aipé érak tu. Nischoi éra mi biya pamna ngom éra appíngé WhatsApp status kídí ekbar ekbar ko share bilang othoba FB rom share bilang, appíngé share bilang, kintu share binam ko lagidak. Kapéna notun pé khulidung, bíkké subscriber ko kamang ba amung ma émna bím support ma émtom nohoi, kintu kapéna tani aji rokko ba bottara. Sékom sin bottapak polen ma tu, émdak do aja jo pa gerra, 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 rokko mane bí, supak bíkké experience ai kadu bong baru, tu bojé bíkké channel khulina imang era, tothapito bíkké subscriber jothesto ase, 1K plus ase no? 1K. 1K plus dung mane, rokko raije ko maimung pa support dak bím na, tu ngo akhangai suma bíkké contact mane rokko tu bíkké grow dung channel le, kintu ngo channel ém save kauna ko ekbar ko tu émdak do, aira baru sambo support dite lulang, supak ngolu viewers kídí démpé share dia sé video sé. Thank you. To rokko bí supak prank call ektang ki mo émdak. Akon episode do kabe ye kupe. Sirolok. Bye.